Oiba Panthou mityeng makhada Ima Leishem Inat Loishang shinduna Meitei Khunung Sheishak Punsi Leipul Matangda Khanna Neinabagi Thouram ngasi Nongpok Chingu Thong Meitei Laikon Thalo Sipi Selloi Langmai Chingda Pangthokkhre Khanna Neinabagi Thouram aduda sana konungi amaibi asupi maibi doni wangkai pana lakpa amaiba sana konungi pena Sheishakpa pena makokna Chingba amasung umanglai thaushil pangliba ukalna Chingba Meitei Sheishak Laishonda Laigi Saknai Road amasung Laishonda Meitei Sheishakpa Sheishakpi mayam susar yakhe Thouram aduga mari leinana Oiba Panthona hai Lai Hakaktagi Leram Laba Mangang Luang Kuman Moirang Angom Khanganba Sarang Lesang Them Haiba Yek Salai Taretna Khulingba Meitei Leibak Laiba Meitei Kuntoklongi Punsi Mahingda Pokpa Hingba Amadi Sibada Laishon Amakak Jangi Laishon Asegi Haurafam Ase Meitei Aikoge Inaki Pung Amasung Isei Taudri Pena Yelhau Pung Mayamga Sagon Nagatabane Aikoge Inat Haibasi Laidingu Fong Bane Laidingi Sak Takpase Inatni Inat ka thagon naraga hingliba Meitei Furuki Punsi Leipungi damak Puthokadoriba Meitei Khunung Sheishak ase umanglai haraubada maibi amasung amaibana sakba Saihek Saida sing adu lauraga sagatpani haina Oiba Panthona maka takhe Lainingi masak takuse inani inana thagon naraga khoide hingiba Meitei Furupnina Meitei khoigi Punsi Leipul luhong basige Meitei Khunung Sheishak ama aihangna puthok janabagi Thouram Pangthokkhre basida ngasi asina sana konungi amaibida ima asupi aduga loinana wangkai pana lakpa amaiba loi sana konungi pena Sheishakpa aikhoigi pena makokna chingba amasung umanglai makok oiriba thausil langbiriba ukal na chingba Meitei gi laishonda laigi saknarol amasung laishonda Meitei gi Sheishakpa Sheishaklabi mayamga punaraga hairiba Meitei gi Khunung Sheishakki Punsi Leipul ase ngasi aikoi puthoknabagi damakta aikoi Thouram jabani Khanna Neinaba aduda saruk yakhiba amaibi asupi maibi doni na hai Taibang Mioiba Amana Hek Pokpadagina Taibang Ponta Oidana Mapugi Laikolda Tinkibagi Tangkak Sing Umanglai Haraubada Mayek Sing Yawi Oiba Panthona Lengliba Isai Asi Aphabata Oiba Leibak Maratapa Amadi Mapugi Laikolda Tinbadasu Imana Ipanata Tilaga Yaifabo Obinasi Haidasu Mahana Makatake Panthona lengiba lairik asi khoi lai haraubagi maramda irabanina hanasu khoyum layam mayangba thengnadana lakpanina aduna akai atoi thoidopa yawro maroi aduna aphabada oiba mayam punamakna tathok tachinaraga aphaba lambida lamjingaga ne punamak yaifaba oiba leibak mara tapna mapugi laikonda haigi haina moina tinbadasu ekhoigi ne imana ipana sida tillaga ne yaifaba oiba haidana ne sida isum loisanjaraga